Last mobile twi pai tongnai rok, norok sa, noni mobile cha. Sonman nai, omo ya chwng tamo chini chance tao, tao chwng bung jatiyo pota Songromani halanai, chini Songromani dabi no adai khenai hin tangmani rok, bishes kore chini bo thwi tongnai, thwi thangnai Kaskau, bangma chini. PPGB scheme rokno challenging yaui ma rinai. Bhadra masa manbaino salno sorkari sa chuti ghoshona ma rinai. Aini jamai totha chwng char jona ebong Nokul Debnath, panch jona khe thangwi chwng president bai chwng malaio. Malaiye abo bung saha, chwng saha, chini brung bole bo 12 dopha dabi se chini main, bo 12 dopha dabi no jodi se nwng fulfill khenai hinkhe chwng nischoi chwng noni pokkhe tongnai. 12 dopha dabi le tma tma hinkhe chwng ano 5 minute somoi rio, 5 minute ni singo ang details khe riha 12 dopha tma tma tma, 1 number theke tabo jete chini 12 dopha dabi, abono ang pungkhanu pungkhu rupe abono details khe. Bepar ya, if I come power, I will fulfill all of demand submitted by your organization. Nini je bo naurimo, bo ang power o phai hwnkhe, ang pa nono rinai. Abo chini rajsakhi khe bo chini mondol sobhapoti, bono bung se chini rajsakhi. Bung se chini mukhyamantri je commitment khemo, bung ha rajsakhi, bung ha ta mondol committee ni sobhapoti. Ang bo tini chwng ang bono sa, phaidi chini bru rong thio, chini soman thio, nwng phano bo chini dabi ni beparo mukhyamantri tma kok sa phuo, tao mukhyamantri no chwng tma wng tong, aboni beparo nwng phano chwngno sa phai baidi, chwng kuno record pho tongo, chwng kuno kok hibo saya. Porishad dik madhyome chwng bo jeta chini charter of demand ya phaiha, chini on record, chini cassette tongha ba chini news channel rok, jeta chini print media, electronic media, borok phano chini loge tha, SDPO ano telephone kha, sorry, ang to khub urgent bai ang nini DM bai ang bo ma tha, ang tongmaya, no Moni Bazar thana ni OC ni ori bisti, ang abono mane khub expedite action khenai, ang boya ang thamaya ang khub highly blum boya bo dabi nangthok bo dabi, ang boya ang tini no Santi Bazar OC madhyome SDPO no hoinai, ebong bono jate chini mukhyamantri thio khnaio sonman boya chwng abo dikhe borok bebosta lanai sam boya chwng bari bari khe khakchangma tongha chini je babo, chini 12 dopha dabi no khnaio no Chief Minister ni borok sogwinai, ebong Chief Minister sogwiye jodi se Chief Minister bono chwngno response khe hwnkhe, Tripura sorkar jodi se response khe hwnkhe, sudu tini bo misil wngma bai ya. Dorkar wngkhe chwng bibhinno mohokma o misil wngnai, bibhinno mohokma o chwng boni khetre dabi khenai, dorkar wngkhe tre brihottor andolon khenai, je khe bono chwng swbai tang bachaha, bo 12 dopha dabi le chwng je khe bono adai khenai, bo 12 dopha dabi le chini motu, 12 dopha dabi le chini goal, bo bai kuno compromise kwrwi. হিসাবে এই দাবিগুলি আমরা, হ্যাঁ, বিবেচনা করব এবং সংগ্রাম মতো এই যে দাবি, এটা যৌক্তিকতা আছে। আমরা বারবার বলছি, এই দাবিগুলির যৌক্তিকতা আছে, ওই জন্য আমরা এই দাবিগুলি মেনে নেব এবং যাতে করে এই সম্প্রদায়ের লোকরা এগিয়ে যেতে পারে, তাদের যে পুরনো ঐতিহ্যকে ধরে রেখেছে। এই সংগ্রাম মতো হলো হিন্দু ধর্মের একটা প্রতিষ্ঠান। এই যে স্বামী বিবেকানন্দ বলেছিল, "হিন্দু জাগে তো বিশ্ব জাগে, হিন্দু জাগে তো বিশ্ব জাগে।" সেই সংস্থাকে আমি প্রণাম জানাচ্ছি। আর এখানকার সমস্ত অধিবাসীকে আমি অন্তরে অন্তঃস্থল থেকে গভীর গভীর সমবেদনা জানাচ্ছি এবং যাতে করে এই সংস্থাটা দীর্ঘজীবী হোক, আমি